cun guei nor. Saeng beiv naaiv ziux. Vẫy chào mùa xuân năm Canh Tý, ngày mùng 8 tháng 1 2020. Năm mới tôi gửi lời chào bằng tiếng hát, người người mạnh khỏe đến trồng cây. Ziex buangh fienx oix, nyienx oix, nyienx aac. Maaih buonc ei zuangx sin oix liemh. Feix caux la'waaic binh aac. Siang naaic tov nduqc zoux ei naaic naaic nziex. Daaih louh ei youh. Zingh yuoqc ei. Lì quen thuộc lộ chỉ đất đỏ làm mốc nông trường của tự nhiên. Kính mời quý khách cùng chung sức mùa xuân hái nhớ Tết trồng cây. Caux siou ei zuangx mueiz diuh waac. Zoux louh ei binc. Zuangx duqv ziex song ei, muoz-ziangh zoux ei. Ndongc hnangv caux aac jeiv njoux yienh nyienx. Ziux ziux ai cố gắng trồng cây sống, coi ơn cứu vớt vạn nhân sinh, mong sao được sống bình an ở, tiến tới không ai có ốm đau. Siang mueiz fongc aac. Ka'seix dunx mbe heuc. Zuqc zuangx la'nzauv zouv dauh nzueic louc zaangc ei dangh buangv ei dangh nyutc naaiv kuv nzie oix laangc. Trồng cây tạo dựng môi trường sống, che chở lọc khí tạo oxy, ngày đêm phát tỏa khí trong sạch, hít vào cơ thể cứu người dân. Faaux naaiv aengx aac, cing liemh ei ging oix. Sin bieqc oix fiev maac jeiv njoux maanc nyienx. Mungh zuangx oix cin ei nyienx aac. Nzoih maaih buonc ei i bung aac, oix dauh aac, saeng sen sen zoux aac, oix Mong mọi người cùng chí hướng, đừng cho gia súc phá cây trồng. Phát triển văn minh, cây vẻ đẹp, quê hương xứng đáng đất Hồ Thầu. Tin ndie taan maaih mengh. Mbuo zuangx noic aac, leih zingh zingh aac, guaav zingh yunh aac. Vài lời nhắn nhủ đến công chúng để cho tâm lý chớ nên quên.